Christ used the image of the vine to describe what he is doing for his people. He said, "I am the vine, you are the branches, and apart from me you can do nothing." La Trinidad Community of Believers envisions to make disciples among the Kinkana'a people coming from the provinces of Benguet, La Union, Mountain Province and beyond. To embody the message of the gospel, we inspire people to grow in Christ and lead others to him. In Christ we grow, to Christ we lead. Agaw tako amin. Amo kay wailigat na napatpadasan tako tan napitaran tako amin sin pandemic kanay. Namuray mo kamana di
Apay kumata, mailat ako pa doon din kinasigad Apo Diyos. Din na duma-duma, iyat na ay magpapaila sin kinamatalak na sinyak ako. Siya. Malagi po din sa ka-eskwela, idiwadak ay man sa eskwela da Manila, sin seminary. Sa Campus Crusade, missionary di Campus Crusade, yan wala na misa na may kinasabahan na balasang at namati. Yan, permi din raksak na sin namatian na. So nga, idisimas siya at buboyda, naamuan din pamilya na ay Kristiyano at bawsi siya. Yan, manipot si di natnaton din iyat da ay mga trato si siya. Yan din, ada malagip din musunod din at da si siya ngam bugosin iyat ti pamilya na mamaligatan siya, timatag si siya. Timatag si siya, yan, immersin boy din ay missionary kanana yung mga istorya bugaw si at numunda ay pagkaputabaru yung palasang da ninumnum da ay man-asawa at the same time ta protektara natin ay palasang ay nay so nga minsan na siya din yat Apo Diyos manubla sin yat udo may makiasawa bugaw sin ligat may ngam dila da kay bagas na no maminsan bugaw sin pamati tako at waday nakamon tako ay ligat nga no obserbaran tako mayat matin pakibaan tako sin udo may tukaw sin babarakarat ako no sin kaublaan tako no mapanggap sin biag at natin relationship tako ngam once ay maamuanda may panggap sin Kristiyano kina-Kristiyano tako uno la dit tako ibingay di pamati tako uno da siya mamisan at mailay man bahaliw din iyat na makilangan uno tako yung katatuhan na at warang da tapos na di pinaligat di pamilya mamisan di pamilya tako mismo din pumaligat ang datako maminsan din kaublaan tako at natnatnon din yat da ay mangilang ang datako no makilangon ang datako ula po din na gagayem tako yan gagarang da umadawi ang datako apay nai ngamin uray mo kang kanan tako on what a freedom of religion yan respect each religion ngam din katatuwa na sin kapadasan tako ay Kristiyano why ligat mo iset ako din pamati tako sayga po si mang iligatan di udo may pugaw unda tako yan mo kay saan tako wada istorya tako may panggap sin nilakam tako ay ligat bugaw sin pamati tako uno pakan man ligat mo adiat din yat ipugaw ay mang pasakit unda tako asya iso nga rod din layda kay adalod tako duani at siya na din ay gumakdakaan di pamati sin ligat at may na sina 1st and 2nd Thessalonian may na sin 1st Thessalonian chapter 3 verse 1 to 13 so nga wade bigyayo pakibukat yo sin muna Thessalonica chapter 3 verse 1 to 13 sinayat inarat ako sinapalabas din 2 chapter ay munarigat ang datako di man iyaman mukanumnum tako ay si Apo Diyos at binaliwa na din biyak tako yan mukanumnum tako ay si Apo Diyos sinanipakawat ang datako ta say maawatan tako din sigit ay damat why rason ay man iyaman tako Apo Diyos ngamod na palabas ay Domingo, wari pasat siya inaral tako ay muusaka ay mamati. Ya lakamom din ligat, gusin pamatin. Say ebidensya ay dadlong tutuwa din pinatin. Say ebidensya ay tutuwa ay Kristiyano ka. Yan udwani sin aral tako udwani at maituloy ay sinunong response tako nuwaday ligat sin biyak tako. Wada in bagan din sa ay missionary ay mangwani imang kanana.
Ano din sa missionary, persecution as church history. Lain na ibagahaan na muusa kay Kristiyano, akseptaron at sa tan manipod sin ud hindi pa lang waday mang kontra ya waday mang malpaligat sin usay anak apo Dios partin di biyag usay Kristiyano din mapaligatan at isungarod mo sinudin dada kay kamarunan ay maadalan ta kudwani at siya na anak an why ligat ng say pumisaan di pamatinsan. Why ligat aw siya ng say pumisaan di pamatinsan. Yan udani leda kay ipanunap ang datako ay tutuwa nasin biag tako as say Kristiyano. Yan din sa lutsod sinangamin mo tutuwa na mututuwa na din sa lutsod. Sinuod di mayat ay panumnum may panggap sindigat ta sa pumiksa din pamati tako. Ya? Sinuod di mayat ay panumnum tako may panggap sindigat ta sa pumiksa din pamati tako. Yan waday ladek ay ilaan tako ay tulo ay mayat ay panumnum sinligat tasay mo numnuman tako na waday kana tako lumawa ta tako rin may panggap sindigat anay ay palubos apo Diyos sindigat tako umiksa din pamati tako yan umuna ay lada kay adalan tako at naay sa numnuman tako at naay numnuman tako ay naituding ay manlakam tako sindigat numnuman tako no usa kay Kristiyano in kananda given na yan dapat ko niyan na persecution is church history so no usa kay Kristiyano yung lakway naknakton ay mapatpada sa mailigat ay bakit dati ay laklakamon di yan laklakam na bugotan na matika akseptaron tako na ituding ay datakuan mamati at dadlon takon papaligatan tanwaday pugaw ay mong kontrasin pinatit ako may panggap sin sigad ay damag ay nay nya at ilang tako din inbagan on Apostol Pablo may panggap sin gimong gimamati at Thessalonica mo sinudin commendation na unday da may panggap sin iyat da ay nangsang isnan iyat di ipugaw ay mamaligat sin gimong gimamati sidi so nga muwaday bigyayo pakibukat yo ko sin bigyata ko niya sin chapter 1 verse 1 to 5 mailat ako sina niya okay kananas na isungay idiinggay adi kami makaipo sinalabas ay iliw mi anda kayo ninamnam mi ay agpusot ay mabayan kami on Silas bisnan od Athens taduan min iba isa din agita ko ay si Timoteo ay kaublan mi ay mansilbi on Diyos sin pangikaskasabaan mi sin sigad ay damag may panggap Kristo. May natakos na ay inistoryahan on Pablo din Lignana sin gimong gumamati at Thessalonica tan din napasama kami at napo daw at Thessalonica yan bugotan wada din ipugaw ay mangaligat ang dada uno mahal ay manpapong dadaya apali kanan na mahal ay mangson dada so at magkagkakimanda at imoy da Athens yan mawatan takos na ay din gimong gumamati at Thessalonica
nabiit da unumuyang da palang sin pamati. So nga sinumnum Pablo ang madandanagan si Satan mo bigla kiman ni Thessalonica natural ay numnungan na ay baka magay ng resulta na din ubladas di. Iso nga rod nantulag da ay gapot ta si Timothy at usa ay Griego, maila siguro sa itsura na ay bakit si siyang Hudyo, so nga safety siya no amo Thessalonica niya. Sino din gapo ay imo si Timothy o Thessalonica ananas na tuloy ka pagbasahan. Imo siya tasay magaunda kayo di masangaw. Tan sin nakitituan mi unda kayo indadaan mi ay dumteng biligat tako at amuyo kay man ay siyamat lang di mapasamak. Siya na di bugaw ay inbak si Timoteo isa taamuak di may panggap sin pamatiyo. Tan adiak maanusan din nanudsudan mis damag may panggapon ra kayo. Yan madandanagan into at mo sinulisog satanas da kayo at magay pantungpalan di ublami. Sa may natakos na din liknan Pablo ay asusa ay kaman ama uno parientes ay mga ayuan sin anak na siya din liknana sin gimong gimamati Thessalonica. Tan into at mo gaputa amuna ay barbaro da ay namati, posible ay nalakada ay masangaw. Kung nalakada ay maago sin guma ito, kung bugaw sin ligat da at talikudan da din pamati da bugaw niya. Yan tapi nabos di ay posible ay si Satanas ay kaibaw ta ko ay Kristiyano 24 hours ay manububla tapos ang awon na din mamati. At hindanag Pablo ang mga mo masangaw da bugaw sidi. Nga din kamayat na ay maila tapos na at hindi mong gimamati at Thessalonica, uray mo barbaro da ay namati. They were able to withstand persecution. Si Aun niya, tilata ko din na ebidensya, apay nga, urang muyang dasin pamati, ng mayating kadamagan da niya. Nga sinudin ng bagan Pablo, hindi mong gimamati Thessalonica na naan, mumanlakan kayo siligat at naman yun ingay na ituling di ay lakamon di amin ay mamati. Yang kanan pa Pablo nang ibagaan sin natutuana sin Thessalonica at in pidwa-pidwana nang warning ang dayda kuno nang pagbagaan dayda ay mumamati ka kananay mga mumamati kayo sigurado ay way ligat ay lakamon way ipugaw ay mamaligat unda kayo ang kanana at siya totoo siya din na mapagpadasan din taga Thessalonica niya. At din usahay naman tapos na anak ang takot ka o yan kasano sinudin mayat ay pangnamnam tako panggap sindigat at kanapod ka o yan na namnaman tako ay naituding ay lakamon tako din ligat usaka ay mamati. Sino din siniyat na ay makatulong undat tako na namnaman tako kamana na amin musik yan na man eskwela ka sin college mo adi kan akseptaran ay sa panag-eskwela sin college at way ligat na waday maminsan way kadismayan waday maminsan magay makan mabitin sin budget maminsan tinudi adarubo din ligat ay mapadasan sa sa eskwela niya mo adi kan insagana niya naman di sigurado ay manquit kaya adi kan ituloy ang man-eskwela. Ama na di matlaan. Isungaro mo din usa ay man success ay ipugaw sin eskwela na uno sin udom may laydo na amagan ay project man sa uno laydo na man silbiyon apo Dios
Adi na naman in advance ay din amin ay amagan at waday challenges why di ka tayo lakamon na adi na naman akseptaran di at siya makalpas masangaw kamana di kuno akseptaran na bigbigan na ay waday challenges sin masarsaron ay agaw kuno may challenges bugosin ang amagan na ituloy na pa'y dudan, ipapati na pa'y dudan. Apay, tan inakseptar na ay dadlon way bigat sin mabalin ay amaga na. Siya, so nga, siya matlang abon dat ako ay mamati. Importante ay mawatan tako tasay we are able to rise above persecution in Canada is that to accept this reality. Nakasagana ako o na akseptaran tako na ay siya na din na ituding ay lakamon ta kasusay mamati. At mailan na mapadas na ang datako niya may panggap sin karkaro ay sin relasyon tako sin utom ay ipugaw. Mapalin ay again bugotan na matika unda kayo pamilya at sika lang di mamati sigurado ay din pamilya mismo din manglasuyon sika o no mangsiyak sika o no worse at mamaligat sika mabalin na po ay karapat ko yan din mabalin ni gagayan tako di na mo de kristyano tako umiwas da unda tako no i-ostracize na tako kunyari adidak ako panpansinan. Yan, mansakit din siya. At basahan ako baka wala udum dat ako sa di madamdama kay istorya may panggapsin ligative at ako ay mamatisin udum may ili at talaga ay narigat ima. Manyaman ako sa Pilipinas tan pakon kaman udum may ili ay restricted in Christianity hindi at talaga ay mantatabong ka ay manday dahayon apo Diyos. Pero isnang Pilipinas na maminsan at nakaman masusubraan din freedom tako maminsan dat ako kay Kristiyano din na bakit matiyat na magkalkali may panggap sin udum ay banag. But again, monom naman tako niya ay sin sasaadat ako is nanlubong uno sin observation tako is nanlubong wala din ipugaw ay willing da ay matay may panggap sin usay pa nagay tak-tak deranda they are willing to die for the environment they are willing to die for the animals you see pero dinay tak-tak doran na nula din ay ipustadin diag at manpatinggamot lang is nang labaw pidagan niya. Nda tako ay Kristiyano, gapong tatuwa din pinatit ako. Then, akseptaron tako ay uran mo ay mambalikat ang datako. Mayat pa doon ang tatuwa din pinatit ako ay sigad ay damak siya. So nga rod, ibilang takukuma ay dinligat at sa kailan di katutuan di gusto ay makikatkadwaan takon Kristo uno kailan di katutuan di pamati takon. Bakit kuman sa rason niya ay muwada ligat at say umadawit ka po si umadawian takon apo Diyos. Ay kamandin udumay atak ko ay bugosin ligat ay linakanda kaya adita po day damay iladuan niya. Ito nga dinusay ng numtak tuwa ay bugosin ligat papadin ay siya rin pumisani pamatin yun doon. Way udum mabuwa sin kabaliktaran na di at nung bugosin ligat way udum may madismaya at way udum may amok ay bugosin na dumay kapadasan siya. Adyakat na may inad udwan at mundat ako pa iturit ako lat ako maay mamato rin kamana di ay way ligat ay nakamon siya
So nga kasi nakadublian ang ligat ngem sa pumisahan di pamatisa. Yan, tasay pumiksa din na pamati tako at mat ay mayat din mayat ay pangnumnum tako may pangsindigat. At muna ay naratakot ko yan na ito ding ay manlakam tapos sindigat. Na ito ding ay manlakam tapos sindigat. May kadwa ay dalan tako at maluliwat ako babaon sin pamati ayalaya sinipa ay mamati. Maluliwat ako babaon sin pamati ayalaya sinipa ay mamati. Sino lang na ibagana? Ilaan tako sin verse 6 ya 8 niya. Kanan Pablos na ay nang isulat kanana ngamnay ng tauli si Timoteo isna at mayatin in padamag na may panggap sin pamatiyo ya din layad yun Diyos ya din sin gagait yo in bagana abo ay kanayon ay naman yus da kami yan din iliw yu unda kami at kaman matlang din iliw mi da kayo. May latakos na ay mayatin in report on Timothy tan idin napos siya ni Thessalonica yan non-report on the Pablo ya si Silas yan in historian Timothy din laya di taga Thessalonica ya layada un Diyos. Yan nakaskas daw di kaman si Pablo, kaman nas daw si di tan din pandandanagan na at baliktad ay siya bao di kailangan din ublan apo Diyos sin biyag di mamatit ni Thessalonica yan din number 1 ay the number 1 fruit of the Spirit is love, right? Din layad. Yan siya na din naila. Din number 1 ay kailangan di ay kamayatan na ugali gumula sin yagi Kristiyano at layad. Yan isna sin gimong di mamate Thessalonica sin timpon di persecution di mula maila din layad da ang Diyos ya layad da sin ipada ay mamati. Bugaw si di in yatda ay manglayad ang Diyos ya sin layada si ipada ay mamati sa yata ng tinulong tasay mabalin ay malabanan daw no tasay mabalin ay they're able to surpass kuno mayat din ang sigdan din ugal da uray mo kanadaan maligligatan da nya may labos di ay historian on Timothy on Pablo on Silas ay kanan daan yung taga Thessalonica at may iliw da abo on da Timothy ay on da Paul on Silas at isna niya sin timpon di persecution naiabutin kamayatan ay timpo ay magpailan na sin layat at I think uri sin amok na napadasan min tan sin pandemic ay amok ay usay danat ko at syempre way pamilya ko duani way ubing ko ada may wasan na naman mo pangaan mingin si pangakmin si pang susina isang pamilya ngam totoo na totoo din kararin Apo Diyos ay during this pandemic napadahasan mi di kinasigan Apo Diyos
napadasan niya na ilami din layad ipaay mamati. Tan ure mo kamana na we are able to see that God is good. Yan bumula din layad ang Diyos, bumula po sin layad sin ipaay mamati. Tapos sin layad da ay nang kaila sin layad da kami. Siya ituloy ako din kanan ituloy ako basahan sin verse 7. Kananas na, isu nga ag-i, ulay mo palalo ay maligligatan kami, wada aboy mangi pakasasag-ang unda kami, napapiksapay dodan, dinumnumi bugosin, dinamag mi ay may panggap sin pamatiyo. At kaman na baruan, di biyag mi kaputain, ipapas na kayo ay mamati, ang apo, Jesus. Ilan tako niya, sintimpun din ligat, at na din kamayatan ang manipapasnakan tako sin pamati. Mamisan din yat ako ay mangitutuloy ay mamatin ako dyan. Baka din naman tako. Datako lang din mga taktakder sin awak tako. Maga. Tandin katatuan na at mo sintimpun liligat ya itutuloy tako ay mamati. Adit ako kumaan naman datako lang di mangiilas din ng mga makamsi waday udong may kuha o mangiila o datako karkaro abo din ipatako ay mamati yan mo maila da ay nakamon tako din ligat yan ipapati tako pa doon naman silbin apo Diyos mapapiksa abo din pamati da yan yung katotohanan na adi mamati ay mangiila abo sin datako ay itulit ako la tayo man silbin apo Diyos kumala din maya tayo galit ako silbin po niligat say mamatian abo dinadi mamati siya so nga kanan Pablo on idi nadamag na sin istoryan Timothy may panggap sin layadi taga Thessalonica uray mo palalo din ligat na kanan Pablo sin injay kaman depressed in time ado di nadamag na siguro din istoryan Timothy kaman on nabuhayan ng loob aman so kanan din stop din binasta kon aman nabaruan din biag na kasin ang din epekto din din yat say mamate manitutuloy ay mansilbiya mamate na apis ura mo wala lakamon da ay bigat ituloy ta koy basahan pa sin verse 8, yung kanana, at kaman na baruanin biyagmi, kaputa, ipapas na kayo ay mamatian, apo, Jesus. So, ngarod, again, din encouragement, unda tako garod, at mo ipapas na tako, lata ay mamati uray sintimpon di ligat, naman tako ay pakon lang sin panang takder is ng pamati tako niya. Muadi at say mangipapigsa po sin pamatin din ay mamati. Adi pa ay amamod mukas pangarigan din ng ito uno ng kasabasin siguro ay damag ng datako. At numadamag da ay itutuloy tako ay mansilbi yung apo Diyos. Pirmi din ragsakdan. Yan siyamat lang din in surat ni Juan sin I think sin 1 John sin munay Juan, sin sulat nas ni ay ratsak da at maila da din anak na sin pamate mantutuloy man sinti anapo Dios. Okay? So again, waday ligat say kamayatan ay timpo ay mangi pailan takulat sin layat tako na apo Dios. Magpapasnakan tako sin pamati. Pakon lang dat ako dumapapiksa mo adi at uray at ako ay mamati. Siya? So, sida Biblia kasi why ligat sa kumiksaan di pamatin sa. Yan din una ay mayata panumnum bugos pangnumnum is na ligat
num naman tako ingay na ituding unda tako ay manlakam sinigat mo saka ay Kristiyano. Yeah. May kadwa, maliwliwat ako babaon sin pamati, yan aya sin ay mamati. Maudi, sinay, dinligat at mangiasag-on unda takoon Diyos, duwan dumakdaka sin pamati tako. Yeah. Why dingak ay kanan dito sa ay pastor? Kana na iman ay mangwani tough times are the best time to build relationship. Tough times are the best time to build relationship. Baga na in the context of marriage niya na mamisan din bigat sin sinasawa at matest din relationship sidi. Kana na iman build relationship all the more during tough times, difficult times. Sabot lang ang buong data ko ay mamati mamisan din ligat ay ipalugo sa Apo Diyos at siya'y gundaway pamuspusan di ay kasiksik na umunugan di relasyon tako sinipata ko ay mamati. Relasyon tako na Apo Diyos. Yan, para sin sinasawa ligat actually siya'y manipaununag sin relasyon di sin asawa. At naman tako di niya. So nga, din ligat it not necessarily bad at all. Isnan kapadasan tako ay Kristiyano, kung impalubos Apo Diyos na dumatang sindiyak tako, mayat ay naman tako ay sigit paidudan in planon Apo Diyos. Okay, at ilang takos na tuloy to kay basahan sin verse 9, hingga na sin 13. Kananas na, munam naman mi abo din putag ay reksak mi sin sangwanan Diyos, bugaw onda kayo, maga di umanay ay kali si ibagami, sin nalabas ay iyaman mi siya. May natakos na ay si Pablo at kaman nga itop na matlang din insulat na sin chapter 1 and chapter 2 ay pirmi din iyaman Apostol Pablo num na din pamatin din taga Thessalonica. Nya iso nga namnamod di inistoryan Timothy sinapuan na Thessalonica din mayat ay amagon ka anan Pablo pirmi din ragsak na iyaman na ang Apo Diyos bugaw sin pamati da at sapay kumata ang datako abu ay mamati one way to encourage those who work among us, uno din nang ito datako at mo itutulot ako ay mamati uno din palay dan Apo Diyos sin yagta ko siya. Itulit ako sin verse 10. Kananas na isu nga inag-agaw ya nilablabi dadlon kami man kararag on Diyos takasin takon man asiila tasay tapian mi din kulang pailang sin pamatiyo. Verse 11. Sapay kumata kaanon Diyos ay amata ko ya si Hesus Kristo ay ako tako din manuptupak unda kami taway iyak mi ay umay isa. Sapay kumaabo tataptapian pay din ako tako din layadyo sinib ayo yasin amin ay ipugaw ta kumaman di dakdak ko ay layad mi da kayo. Verse 13 kananas na tanmo sayak na di pumiksa din numnumyo tasay nasantuan kayo yamaga di pankulangan nyo sin Panginoon Diyos ay amata ko mukasin umalis Jesus
Ya, ay apot ako ay mangikuyog sinamin ay ugaw na. Wow. Dinkararag Pablo para sa hindi mo dumamati at Thessalonica at tasay ipangun apo Diyos dayda. Nya, tasay iturong apo Diyos dayda sin panlay danana. Tapi nabos di ay dinkararag Apostol Pablo at tapi an apo Diyos di layad da kuma. Masikunda sin pamati. Importante dataku ay mamati din masikan din pamati. Matapian din layad. Yan din layad, ya masikan si pamati at ublan ako Diyos na dataku. Yan sin konteks sin layad, adalan takuan na din timpon diligat. Iso nga, I think dinay ay ligat ay nay wade udom ay mangwani on trials is the asset test of faith. Na din ay pagka dinligat at sa kapadasan di katatuan di pamati tako. In kararag Pablo para sin gimong dimamati Thessalonica at Sharia that their love will abound. Matapian. Bakalangon ako Diyos mo at sin ada ay mamati. Nya, yan din kamayat na again, munam naman tako din taga Thessalonica. Again, anak ko yan barbaruda ay namati. Ngamu ilang tako din ugali da at wow, mailas din layad da. Bakalangon ako Diyos mo at mariknan da Pablo mismo. Nga bugosin layad sinip ada mamati, maapiktaran na mariknada ako din layad da ida. Siya, din maude kararag on Pablo at din sumigadan di ugali da minggana sin kasi umalian na si Kristo. Siya. So nga, mo taulian tako din purpose, din na isuratan din 1st and 2nd Thessalonians na tasay din gimong dimamati at mansasagana da kumasinanbiyak ng dabaw di daga. Doon da pa sa din umalian Haso Kristo. Nga, din na ibaga mo sa tako din umalian si Kristo. Baka nan ibaga, igiginak tako niya. Mwadi at wada amagan tako sin manatsadaan tako sin umalian Haso Kristo. Yan din goal tako is nan biyag is nan labaw di daga. Doon tako pa sa Haso Kristo at umaman din ugali tako sin ugali on Haso Kristo. That's the end goal of discipleship. Diya din kangrungan ay gapo. Apay nga man aral tako sin Biblia. Apay nga amagan tako din dapat ay amagan tako ang munuro na po. Pasay din ugali tako umaman on si Haso Kristo. So nga, din gagaran di biyag sa Kristiyano habang ay waro tako na nalabaw di dagaon. Magay udong mga din ugali tako umaman si Kristo. Bakon din tasay matungpal din arapap ako isang gags ng labaw di dagaon. Although mayat din bakon dis pinaka, bakon dis main thing niya. Bakon din ay kananta ko be successful in our business, although method. But instead, as we do things in life, our main goal is to be like Christ. Bantayan tako kuma, din ugali tako. Wala kuma di personal assessment tako sin awak to kumay pangapsin. Ugali tako. Maminsan, din ugali tako at mabalin ay ma-assess tako mo obserbaran tako din, iyat ako ay man-react sin lawlaway din po. At sidoy niya. Ayan, isna, in bagan Pablo, si Maude ay versikulos di ginligat at iturong nas datako,
ay pumamahan ang kasi gusto ingana kasi na umaliya. So nga din perspective tako is ng labaw ni daga umali kasi si Jesus Kristo which is siya din usahay na namahan tako is ng din ng labaw ni daga. Magtahan tako din kabigyan tako nga. Siya. So nga munong naman tako say maadang tapos na dinligat at mausar tasay umununag pa din pakibibaan tako sinipata ko mamati dinligat o simbiyag di sinasawa anak ko niya are the best time first tough time are the best time to build relationship. Adi tako kuman ipalugos ay dinligat kuno kaparpaligatan tako buhos sa pamatat sa umadawian tako na apos kuno apektara na din relasyon tako sinipata ko ay ugaw ay medyo umadawi tako tong ida magkakumama di at na din tempo ay sapsap na ipaida tako din lahat ako sinipata ko ay ipugaw sinipata ko ay mamati. Din usabo ay namunta ko ay sinibang patong din liga ko na persecution at siya din mangdalusin laway ugali ta. Persecution sanctifies us. Kasi in persecution maminsan at mailat ako mo sinudin banunan tako is na nabaw ni daga. In liga at maminsan at isdi ay mailat ako mo sinudin mas importante is nandiyak tako. So nga totoo ay sometimes persecution sanctifies us. Yeah. So nga rod, again, mo tawid ako narat ako ko niya, anak ko niya ng wiligat ng sa kumiksahan di pamatin sa siya. Yan adi basta ay mapasamak na mo adi takon adalan wade mayate pangnumnum tako may panglobisnan ligat yan unay mayate pangnumnum tako may panglobisnan ligat at naman tako ay naituding na ilaamon tako so tasay adi tako mas daw mas shock wade ilaamon tako ay ligat kosin pamat tako at akseptaran tako num tako igay na itutuding na undat ako ay mamati. Ay kadwa, nung naman tako ay dinliga, at sa tempo ay mangluluwaan tako sa pata ko mamati. Yan, na bumula din, yat tako ay mangkaila sinlayat ako, rum ay mamati. Maudi, dinliga, at sa'y mangiyasak, unundat ako ang Diyos. Dumakda ko din pamati tako. Sa ingana sin kung sadsadan tako sin umalian Yesu Kristo. Yeah. Again, kung naman tako na niya sinay biyag di mong gimamati at Thessalonica. Kugo sin palalo ay ligat waday maya kaka-istoryaan da. Yan, lada kailangan tako sin 2 Corinthians, muwada bibiyayo pakibukat ko siya na 2 Corinthians, in 2 Corinthians chapter 8, verse 1 to 5, ilas ako na, kananas na, agi, laiden mi ay amuan niyo, din sigad ay nantungpalan, disig ang Diyos, in gimgimong Macedonia. Again, in Thessalonica is sa capital di Roman sa capital of Macedonia nya ananas na tan ulay mo palalo ulay mo palalo ay napalpaligatan da, ya palalo abo ay nabitag da, at adu di indawat da ay badang sini ada ay mamati,
Bugo sin putag ay ragsakda. Mabalin ay panakak ay din indawat da at bakon uwat maibasar. Sinakabaulanda ay indawat mo adi at nasuruk mo di kabaulanda. At daida di akinam ay nangidawat. Verse 4. Dinakatatuwa na at nanpakpakaasi da unda kami tama idaw tandas gundaway ay makibadang sin ugaw Diyos at Jerusalem. Verse 5. Dininyatda at sinurukanda din namnamaon mi. Tan adida indawat anggoy din pilakda mu adiat nang unaunda ay nangitalep. Sinbiyagda ang Diyos yapag unda kami. Tan amuda ay saylay din Diyos ay amaganda. Yesu mailat ako na din ibagbagan Pablo ay gimo di mamatid Macedonia at din taga Thessalonica. The Thessalonian believers. And din ugali da at indawat da din biyag da ang Apo Diyos mo na asida po indawat din biyag da sin ada ay mamati. Yan maila di sin iyak da ay bumadang sin gimong di mamati sin tempon di Bitil o Jerusalem. Yan ikaran Pablo at puran mo palalo din ligat da ninamnam da ay manidawat. Yan si kanan Pablo di na expectaran ay kamana din iyak da ay manidawat. So nga mayakin kay sa istoryahan hindi mo di mamati at Thessalonica. Apay Ikandi sentipun di ligat, sentipun di mapalpaligatan na bugosin pamati na. At sino din na kay bagas na sapay kumata sina duma-duma po ay dumatong ay ligat isnang biyak tapo sapay kumata waday ka istoryan apo disig ang Apo Diyos ay mailasim biyak tapo. Sapay kumata Pakon lang umanay ay istoryahan di Pugaw ay dataku ay mamati. Itutulot ako ay mansilbi ang Apo Diyos. Kung diliga, muadi at masapsap kuma ay numabalin at maila das Apo Diyos. Maila din sa ang Apo Diyos ay nanublasin gata. Sintin kung di ligat. Siya, ang kararagta ko. Apo Diyos ay amami manyama kami sin inadal mi ay nay. Tan katutuan na Apo Diyos at amin ay pugaw at malakamdas ligat. Although na kami Kristiyano, waday isang sangayan ay digat pugotan namati kami. Ng Apo Diyos salamat na naidintin po ay ipailam din daya sa ang munda kami. Na itutuloy mi man silbihan si kasi tipon diligat masapsap ay mailan di ipugaw din kawadam sinbiyak ni at din panresulta na Apo Diyos sumigod din ugali ni yan matapian din layad mi sik matapian na po din layad mi sin pani ay mamati at sapay kumata tatuwa na Apo Diyos siya yung kararag mi Apo Diyos awon mi ay muwada ligat sa igundaway ay mapilitan kami ay pumamanon si Hesus Kristo tugali na. Tungarod, salamat at naibig ko doon. Yaman ni singaran ni Hesus Kristo po. Amen. Amen. Para sa po, Diyos.